Kandi ndi imfuvyi ndavyemera, ariko ntabwo binca intege, nguma nkomeza kwizigira ku munsi umwe impano izo ngaburira. Naho mbona bitoroshe, I say never, never give up. Nta mashure nize kubera ikibazo cy'ubukene. Icyonyegereza Big Fizzo na Bface, navuga ati ni byiza cyane, ego. Nibo baririmbyi uba ushobora kubona yuko mukoranye nabo wotera imbere? Sibo gusa, iyo mvuze ayo mazina siba ntaba ari bo gusa. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, baramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, nyuma ya camera ni Alexon. Mbonanye mukanda subscribe na comment kugira ibintu bigume bimeze neza cyane. Uno musi ndabazaniye umwe mu baririmbyi basohoye indirimbo imwe, ariko je ndumva yuko imeze neza, kandi ari umwe mu baririmbyi bandika neza. Bamwitwa Musawa Boy kuva mu ntara ya Rutana. Ubunye sinzi yuko isigaye ari intara, mugabo sinzi yuko iryo zina, sinzi uko risigaye ryitwa mu Rutana, yuko barihinduye kubera intara nyinshi barazihinduye amazina. Reka amazina amwe kaze kuri Cyubahiro TV abanza baramutse, ndetse turaza kumubaza bice bigiye bitandukanye tubimenye neza. Boy, ndakuramukije. Ndakuramukije cyane. Umeze neza? Meze bon. Hari abantu benshi bashaka kumenya Musawa Boy ninde muri make. Musawa Boy ni umuntu nk'abandi, ariko kimwe gusa afise indoto yo kuririmba, ko ndazi si bose bagenda bazifita. Warasohoye indirimbo yawe, je akantu nakunze, imyumbati. Kubera iki imyumbati? Imyumbati ni akantu gafite insiguro nini cyane idasanzwe. Numva naho nuvuga ati mfata umwanya ndabisigurire hano, niko nshobora guhera. Hari ikintu kenshi nkunda kumenya iyo abaririmbyi batanguje akantu, umwe ari we wese urumva ngo ye a a a, hakaba n'uwundi nyene atontoma. Nkibaza, Musawa Boy, ubwo nawe n'akantu utanguje nkuko ejo kazoza kakaba nk'irebo, bivanye n'uko nyene uzotera imbere? Ni ukuvuga Imana icanye ni akantu kadoshobora gusigara inyuma mu bikorwa byanjye nashobora kugenda nkora, ego. Musawa Boy rero n'umuririmbyi w'Umurundi abandanya yifata neza ku ndirimbo yiwe imwe, kandi yakiriwe neza n'Abarundi. Hariho amasanamu, ndiko ndaraba amasanamu kuri n'amasanamu ameze neza, ariko arababaje. Kwanza idea yo gukora irya video ukerekana ibintu bimeze kujya muri video, turumva yuko ko ivyo waririmbye ari byo werekanye. Byagenze gute? Nuvuga ko ijya ari true story, yani inkuru y'ukuri nariko ndavuga ku byanshikiye, ku byambayeho, ego. Tugende kwanza kuri kapera yose turayimara. Okay, nta noma. Haheze imyaka 22 nshitse hano mu isi y'amarira, aho umuntu agusuzugura atazi n'ingene ubayeho. Kandi ndi imfuvyi ndavyemera, ariko ntabwo binca intege, nguma nkomeza kwizigira ku munsi umwe impano izo ngaburira. Naho mbona bitoroshe, I say never, never give up. Nta mashure nize kubera ikibazo cy'ubukene, eka nta n'inshuti nyinshi mfise kuko iwacu turi nk'inyakamwe. Naho mvuka mu bakene, gutera imbere birashoboka, eka ntataco je mfise cyo kwiratira gusa nzobaho, nzobaho, nzobaho. Utere imbere nk'abandi basani, ndetse utere imbere ungane na Big Fizzo, utere imbere ungane n'umuraperi Bface. Kubera ko abo baririmbyi babiri aribo washimye gushyira mu ndirimbo yawe? Ni kuvuga abarinzi babiri nabashyize mu ndirimbo yanjye kubera numva ko ari abaririmbyi ndabakunda sana, ndabakunda sana, nubwo amarangamutima y'iwanje atari kumwe n'amarangamutima y'abandi. Ariko n'abaririmbyi nkunda sana barabishoboye neza nka mu bisanzwe, ego. Umaze gusohora indirimbo, uko wifuza niko ubonye yakiriwe? Indirimbo novuga ati biriko biragenda neza ku muntu nka jewe, ariko kandi ntibyontera kubona ko umengo umuntu arenze sana, ko hari abandi bafise ibikorwa vyinshi vyiza birenze ivy'iwanje, ego. Nabahe baririmbyi muri kino gihe washoboye kuririmba biramaze gushika ukabona support yabo, bakashobora kubona ubutumwa wabahaye yuko babubonye? Urabonye ko bamaze gushikirwa n'ubutumwa wabahaye? Ubutumwa nabahaye ntiburabashikira bose, ariko Titus baramaze kumushikira, kandi abandi ndizera ko buzobashikira, ego. Keshi Titus ni umuririmbyi w'Umurundi dusanzwe tuzi akorera mu gisagara ca Bujumbura, asanzwe anafise n'izina, amaze gukora amakolabo n'aba Masterland n'aba Estanish n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye, ndetse na Chanel Gitari Chanel amaze kumukoresha nko mu Queen Video, amaze gukora byinshi. Kubera ko abo baririmbyi batatu aribo washimye? Ni kuvuga ntubavuga bose ubamare, ego, ariko n'abandi ntavuze ntiboshobora kumengo narabase. Oya, ni kuvuga. Uvuze ati bashyiremo bose bamare, indirimbo yoba ingana gute? Umaze imyaka 20 kweri? Wayisohoye irya ndirimbo umaze iyo myaka 20? Ego. Umaze kuyumva ati kasohora indirimbo mufise imyaka 20, ubuzima waririmbye nibwo usanzwe ubayeho nyene, ubayemo nyene, cyangwa nyene ni inkuru ubona ku bandi bana ukavuga ati ndayisohore, ndayicishe mu ndirimbo, ndetse ubutumwa bushobora gushikira barya abandi batabizi? Ni ukuvuga, iyo ukoze indirimbo harangwa ibintu byinshi bigenda bitandukanye. Hari igihe wandika indirimbo kubw'ibyakubayeho, n'igihe wandika indirimbo ku bintu uba ugenda ubona ku bandi. Ariko by'ibyo naririmbye ni ibintu nyine nsanzwe mbayemo, ntacyo mfise nayivuze no mu ndirimbo. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, uyu ni umwe muse wa boy kuva mu ntara ya Rutana. Hajya ubusigaye yitwa Rutana nyine, iracyitwa rirya zina Rutana nyine? No comment. Nibaze yuko yase kuvuga izina ry'intara yabo, muga turazi yuko ni mu ntara ya Rutana. Ubu onya sinzi izina basigaye rika, muganda aza kurivuga mu kanya, sanzwe ndarizi. Intara ubu unye sigaye dufise intara zingahe mu gihugu cy'u Burundi? Ko biri kose ndakeka ko ari zitanu, ego. Nabahe baririmbyi b'Abarundi ubu wifuze gukorana collab? Ni benshi, ni benshi, ni benshi. Ababishoboye turi ni benshi tu, uretse gusa ko usanga hari abagenda bashigwa inyuma kandi babishoboye, ego. Ni muse wa boy rero akubwira ati je nasohoye indirimbo yitwa Uzobaho. Ushobora kugenda kuri YouTube ukandika Muse wa Boy, ndibaza ushobora kukubona iyo ndirimbo ifise n'amasanamu ameze neza cyane, icyo yaririmbye cyose kirimwo muri video. Ariko Muse wa Boy ni Muse wa Boy, atubwira ati jewe sinje kwicara mu muziki w'u Burundi, ahubwo nje gukora ibikorwa kumvuye kugira Abarundi bamenye ndetse banasanzwe batahura impano yanje. Muse wa Boy, umaze gusohora indirimbo ya mbere, ndazi ko wumva izi ndirimbo z'abandi ukabona abaririmbyi baravuma, utazi ko ngene bimeze. Wowe ubona bimeze gute ku bwawe? Ubona inzira iriko iragenda neza cyangwa harimwo amahwa? Naho mbona bitoroshe, I say never, never give up. Imbere birashoboka. Yeah. Kubajije ati ubona inzira imeze neza cyangwa iragoranye, irimwo amahwa? Kuvuga umuziki uragora, ariko nubwo ugora tu, iyo umuntu yafise impano aguma pamba, kuko iyo nahoze kera siho ndi uyu munsi, ego. Iyo umuririmbyi kenshi na kenshi tumubajije ibibazo arakunda kubikwepa. Ubu unya mubanye gute n'abapromota? Harageze yuko mumenyana, harageze yuko umenyana n'itangazamakuru, ni kuvuga abantu bose muri domaine yose basanzwe bari muri industry, harageze yuko mumenyana ndetse mukamuvugana amajambo menshi agiye atandukanye kumve kugira ibikorwa byawe bitera imbere. Nta muntu asanzwe ubona yuko agusumba umaze kuvuga ati reka ndamwandike ndabe ko ashobora kumpa impanuro? Mu bisanzwe ntawe ndandikira, ego, ariko ndazi ko ndacyatanguye urugendo. Ni wahe muntu ushobora kuvuga ati jewe kweri nk'uyu unya dukoranye ndabona ko igikorwa cyanjye cyotera imbere, kugira nawe nyine akamo kamushikira? Icyonyegereza Big Fizzo na Bface, navuga ati ni byiza cyane, ego. Nibo baririmbyi ubu ushobora kubona yuko mukoranye nabo wotera imbere? Sibo gusa, iyo mvuze ayo mazina siba ntaba ari bo gusa, ko abishoboye mu Burundi ni benshi, ego. Uteka kandi ntera imbere nka Big Fizzo. Nzobaho, nzobaho, nkora umuziki ntera imbere nk'abandi basani. Nzobaho, nzobaho, mu Rutani iwacu nubawe nka Titus. Nzobaho, nzobaho, nubaka izina rikomeye nk'irya Big Fizzo. Nzobaho, nzobaho, mu baraperi nubawe sana nka Bface. Abakera nibo bayama. Abakera cyane nibo bayamaze. Ushaka umubira birakuya, uwutarima ntamira, niko mama yatubwira. Ahari ishaka harashika, niko nakuze ndavyumva. Naho wonyita amazina abavyeyi batanyise, nzokomeza, nzokomeza. Uzokomeza, niyo majambo ari mu ndirimbo. Musawa Boy, turazi yuko mu muziki w'u Burundi rimwe na rimwe ukunda kuvuga yuko abaririmbyi hariho ikibagora. Hari umubosi ngaho ashobora kukwihweza akavuga ati uyu mwana reka ndamufashe ino mpano yiwe ibandanye itera imbere. Musawa Boy ubwo afise management, bimeze gute kugira n'umuntu ashobore kuvuga ati imiryango iruguruye, reka ndamurondeye Musawa Boy? Nta management fise, ahubwo gusa nyene ni kimwe bavuga ati mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Niyo mpamvu nawe umupambana. Ego. Musawa Boy, reka ndagushimire. Ego, ndabashimiye namwe cyane, murakoze cyane. N'abandi mugende mubaha ibiganiro nk'uko mubasapotinga. Imyumbati. Imyumbati. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro makumwe na Jazime Masamba, inyuma kamera ni Alexon. Mubona mukana subscribe na comment, turabakunda cyane. Twari kumwe na Musa wa Boy, umwe mu baririmbyi bakiza, ariko tubona yuko afiso ejo heza hazoza. Turabakunda cyane.